Haino hailam sogo khajani takute bukhuk songrono somung channel tinike tui phaijau ka Wakbahan no somas rei chana hanai prai no kaja soma mangsa o seng jotono mosla thok rok bului seng sao haipano somas kai chama kom no aban bagi tinike somas sajao nai aboni bagi tabo kaham kai sunai Wakbahan no waisana 3-4 bar so porishkar kai suana jotono bahan mangno tukana hadi Wakbahan chinno ko hengke bufam sanai kom ngai nai bahan mangno sai paitu bukha bufam nahadi কয়েকটা স্তঙ্গ কম no bufam abo hake tak bono porishkar kai sugor nai Wakbahan no পরিষ্কার kai subai mani yagulo nahadi ang tomato no bo sui rai rekha kolo kolo khane rakha tomato thaitam no hingke obono songnani bagi ready mangso bo sujak tomato bo sui rawi rekha tabo hingke karai box sasinai songnani bagi hingke nahadi karai box saka ang o jaga o thok rwnai thok kufur rekha norok nangkha thok kwchak bai phano chaimano thok tungui haike hangka ang asta mosla kisari rwana dalchini elachi long gulmoris rei rekha rbai mai rbai bahai motom nongkhore haike hangka ang pias rwnai nahadi motomai phaika asta mosla bahai motomai haike hangka ang pias kisari rekha pias bo thaitam nang hele beiri rekha norok nangkai tebo kwbang phano rei chaimano tok bahano jate kwbang kha pias sama haike gang kai thaitam no rekha ang tai mangso bo kuno alu ro reiya tomato simeno rekha kwrankhe chanan hene wan sugoi pias bo koliri rekha nahadi kisa krak krak ngai haike pias khamnani bagi krak krak haike ojora hanga ang moso khuljangno resinai moso hasing risum khuljangno rei rekha jagao obono rei renai rebai mani yagulo kaham ke kolnai kolei moso kwthang tai risum hasing kwthang bahairok jotono rohonai pias bakso bono mufun chinai ta bahaike nahadi jotono mix khaibai kya Wakbahan hangkai jeske pana songdi belaino kothok tripura sarokni chajangmani hingkai joto se mangsoni bisingo hingkai Wakbahan no chajangna haima tongo hingke angbo chajagam te haino nahadi aman porikhe mosla rok kwthang bahairok thamake ang som rekha 2 চামচ rei rekha kuplung kuplung khai tai 7 চামচ thai kuplung khai rekha tai jira powder চামচ thani rekha jira powder bai yagulo hangke tabu moso kothei guribo kisari resine moso kothei gurir mane yagulo hangke ang hor ekdom kom khai rekha khamnai se mosla hingke teruk teruk khai tabu hor kom khaine bono kolei mufunai abo haike mosla kwthang bahairok rohonai ta abo haike kolei nahade mo haike kolei tonai srapsa hor kom khaina tonai nahadi mo haing khangka jorao khai mangso rei resinai mosla rok mungkhaba mangso rei resinai mangso be tomato eglogin rekhang kuno alu rok borliya gabono kaham kai mix khainai tabo mosla bai mangso no kaham kai Wakbahan no kaham kai mix khainai ta mix khainai kaisa koimung norok ni thani norok jodi na ani channel katalang dongai norok ana subscribe khaire di tai norok subscribe khaiken ka ana comment nya bata pokdi tai like rena bata pokdi hingkai ang buji manai norok comment sikang ka norok ani subscriber katal hanai asegna hambai norok ni hamjamang belaino nango norok ano suba khaise ang kusugo kaimanai segno hambai gena hadi ango ba haikeno kolei reba khetabo kholoboi re nai kholoboi re khangangke ang horno bo bari re khatabo khangangke mangso reba mane yagulo ang hor bari re khatabo kholoboi re nai kholoboi mono khulogoi nai khangke nahadi kholoboi srapsa toni oi 5 minute ro toni khulung nai khangke buti kwbang ma nongkhor ka nahadi hingke ta kolei re khangke taisa buti nongkhor pinai tabo kolei ri phika haino hai kolei bono haino hai kholoboi ri phinai kolei kholobir mayagulo hingke haino hai buti nongkhor pika nahadi mo haike no kolo kholobo khaiye mufunai buti kran khlainai tabo haike hingke ang tabo hor kom khai bono kholoboi hor kom khai rei renai karon hor bisi hingke buti rani khamai thanai se mangso mungolak abon bagai ango buti tongsani no mufuna bagai hor kom khai rekha nahadi khulogoi kolei nai khangkai taisa ba haike no ba hai buti tongkho gabono no hor kom khai no mane hor medium ta asa kom buya asa kwbang buya khai medium khai no bono mufunai mangso nang haine hai taisa kholoboi renai Wakbahan no hingke belaino mufunai chanani dorkar tongo aboni bagai kaham kai mufundi ang hor kom khai no onek somoy naragoi bono kolo kholobo kai tonai buti ranani surungoi haike nahadi buti ran khatabo ojorao ang
kisa gorom mosla powder riri nai ta gorom mosla powder kisa riri kha yago sramai obo bazani no riri kha ge koli nai nahadi kran wngkha nahadi obo hai wngkha belaino kothok obo hai ke jakhangkai norok nangkai mui bwtui jana muchungkai bwtui rui phano chaimano hai eke dialogue songjak tongkhai to tai nangya nahadi mo hai ke belaino kothok ta khakhayo norok buji mankhana hanai taisa norok bai hai malai phina next video o tini ni bagui sung sita ham